cironuzun yarısını reklama verdiğiniz oldu mu? Peki senenin 2 ayı ortalama aylık cironuzun yarısını reklama ayırırsanız ne olur? Bu videoda bu konunun matematiği hakkında konuşacağız. Şimdi ortaya saçma bir tez attığımı düşünebilirsiniz ama izlemeye devam edin. Reklamların hala çok ucuz ve karlı olabildiği bir zamandayız arkadaşlar. Siz reklam harcamalarınızı artırsanız da artırmasanız da bugün hala bir müşteri edinme maliyeti kabul edilebilir düzeydeyken bence bu videoyu daha dikkatli izlemelisiniz. Emin olun maksimum 5 sene sonra dijitalde reklam verirken nasıl ki şu anda televizyonda reklam firmalar orada reklam verirken bir karlılık beklemiyorsa dijitalde de aynı şekilde olacak. Bizim için çok değerli olan o ROAS kavramının tırnak içinde iyi sayılabilmesi için bugün iyi dediğimiz rakamlara ulaşmak belki efsane, hatta belki de imkansız hale gelecek. Yani bu da şu demek: eğer ciddi bir yatırım bütçeniz yoksa ticarete başlamak bugünküne göre çok daha fazla yatırım isteyecek ve rakamların matematiği tamamen değişecek. Nereden biliyorsun derseniz biraz uzaklara, bugünün Amerika'sına gitmemiz lazım. Bu yıl Kasım ayında CPM ortalaması Amerika'da tam 30 dolardı arkadaşlar. Yıl ortalamasında 7-8 dolarlarda giderken Kasım ayında, yani tatil sezonunda, Amerika'nın tatil sezonunda aylık ortalamada 30 doları gördük. Bu reklamlardaki tüm matematiği değiştiriyor, inanın. Türkiye'de CPM'ler hala 5-10 liralardayken reklam bütçesini artırmayan ve geleceğe yatırım yapmayan şirketler maalesef elenmeye mahkum olacaklar. Nasıl ki 10 yıl önce her marka televizyon reklam veremiyordu, dijitalde bence aynı o şekilde olacak. Maalesef her marka dijitale reklam veremeyecek. Veremeyecek derken de hani hiç reklam harcayamayacak demek istemiyorum. Sadece reklam yaptıkları noktada artık getirisini almaları çok daha uzun sürecek ya da yaptıkları ufak bütçelerle ön plana çıkmak imkansız gibi bir şey olacak. Yani kısaca hadi internet sistemi kurup ürün satmaya başlayayım demek bugünküne göre çok daha zor olacak. Hem de tahmin ettiğinizden çok çok daha zor. Evet, isterseniz genel bakış açımızı aktardığımıza göre bu tezimi bir de rakamlar üstünden destekleyelim. Varsayımlar üzerinden gidiyoruz. Örneğin reklama 25 bin lira harcıyorsunuz ve 12 ay boyunca hep aynı tutarı harcıyorsunuz. Yani yıllık toplam harcadığınız para 300 bin lira. Harcadığınız her 25 bin lira içinde ortalama aylık 100 bin lira ciro yapıyorsunuz. Ve bunun sonucunda 12 aylık toplam cironuz 1,2 milyon. Şimdi bu videodaki tezimizde senenin 1 veya 2 ayı ortalama aylık ciromuzun yarısını reklama ayırırsak ne olur tezi hakkında konuşuyoruz. Biz 2 aylık üzerinden gidelim. Yani örnek veriyorum, Mayıs ayında ve Eylül ayında bütçelerimizi 2 katına çıkardığımızı varsayalım. Hatta Mayıs demeyelim, Mart diyelim ya da Nisan diyelim. Yani Mayıs'ta ciroların hızlandığını varsayarsak ondan 1 veya 2 ay önce bütçenin yarısından fazlasını, ciromuzun yarısını bütçe olarak, reklam bütçesi olarak belirlediğimizi varsayalım. Yani toplamda yılda 50 bin lira daha fazla para harcıyor olacağız. Bunun sonucunda da yıllık reklam bütçemiz 300 bin liradan 350 bin liraya çıktı. Normalde her 50 bin lira karşılığında toplamda 100 bin lira ciro yapıyorduk. Ve 2 aylık reklam bütçemize ekstra 25 bin lira, yani toplam 50-50-100 bin harcadığımız noktada yapmamız gereken ciro 100 bin, 100 bin, 200 bin lira olmalıydı. Peki sizce bu harcadığımız ekstra 50 binle aynı oranda mı ciro yaparız? Yani ciromuz, normaldeki yıllık ciromuz 1,2 milyondan doğru orantılı şekilde 1,4 milyona mı çıkar, yoksa bu rakamdan daha mı fazla olur? Eğer daha fazla olabiliyorsa yaptığımız yatırım karşılığını fazlasıyla almıştır demektir. Eğer hangi ayda cironuzun yarısını reklama ayırmanız gerektiğini iyi biliyorsanız, iyi analiz edebilirseniz, o zaman emin olun cironuz 1,4 milyon değil, en kötü versiyonda bile 1,6 milyon olur. Şimdi ne demek istiyorum? Gelin bunları birkaç örnek üstünden açalım. Ne yaparsak ne kadar trafik alırız? Bu trafiğin sonucunda kaç tane sepet ekleme alırız? Kaç tane alışveriş alırız? Ve bunun sonucunda da ciromuz ne olur? Bunları varsayımlar üzerinden konuşalım. Evet arkadaşlar, tezimizde ne demiştik? Normal günde, normal aylarda aylık 25 bin lira harcıyoruz. CPM'imiz 5 lira. CTR'ımız %1, bunları hep Türkiye ortalaması olarak aldım. CPC, yani tıklama başı maliyetimiz 0,5, yani 50 kuruş. Bunun karşılığında 50 bin tıklama alıyoruz. Ortalama, yine geleneksel ortalama, tıklamadan sepete dönüş yüzdesini %10 aldım. Yani 5000 tıklamadan 5000 sepet alıyoruz. Bunun karşılığında eğer yine sepetten alışverişe dönüş yüzdemiz %10'sa, yani dönüşüm yüzdemiz tüm bu seçeneklerde yine geleneksel ortalama %1 olarak hesapladığımızda 500 alışveriş ve alışveriş başı, yani sepet başı tutarımız da, sepet ortalamamız 200 liraysa bunun karşında
100 bin lira ciro alıyoruz olarak bir ortalamayla ana tezimizi ortaya koyduk. Sonra indirim ayında da şimdi normal aylarda yani açık artırmaların daha aşağıda olduğu aylarda CPM'in yani reklam açık artırma değerinin yani reklam pahalılığının her 1000 kişi başına gösterim maliyetinin 5 lira olduğunu varsayarsak indirim aylarında rekabet arttığından dolayı genelde örnek veriyorum işte Ağustos, Eylül, Ekim aylarında ya da Eylül aylarına kadar diyelim CPM'iniz 5 TL ise Kasım ayı ve Aralık ayında CPM'iniz genelde 10 liraya çıkar. Yani 2 katına çıkar. Ve burada yine tabii Kasım ayı olduğundan dolayı yani indirim aylarında da insanların alışveriş yapma davranışı daha yüksek olduğu için burada yine 100 bin ciroya tekabül edebilmesi için aynı harcamayla dönüşüm oranını %2 yaptık. Yani sepetten alışverişe dönme yüzdesini %20 yaptık. Ki bu da normal olan bir şey. Çünkü her ne kadar normal zamanlarda alışveriş daha az olsa da indirim aylarında ya da sezon girişlerinde de alışverişler daha fazla olur. Dönüşüm oranları daha fazla olur. Bu yüzden buradaki tezimizde her ne kadar reklam pahalılığı 2 katına artmış olsa da CPM 10 TL olmuş olsa da aynı alışverişi aynı tutarla yani reklam harcamasını normalde 2 katını artırmamız gerekirken dönüşüm oranımız %1 kalırsa ki bu iyi versiyon yani %2'ye çıkarttığım nokta iyi versiyon. 500 alışverişi elde edip sepet başı tutarımız 200 lira ise yine 100 bin lira ciro elde edebiliyoruz diyelim. Sonra üçüncü teze geçelim. Yani normal zamanda 2 katı harcarsak ne olur? Yani rekabetin az olduğu ayda, CPM'in 5 lira olduğu ayda 2 katı harcarsak ne olur? Yine burada bakın bu sefer 50 bin lira karşılığında 5 lira CPM'deyken örnek veriyorum Mayıs ayında diyorum pardon, Nisan ya da Mart ya da Eylül aylarında normalin 2 katı fazla para harcarsak bu sefer ucuzdan yine CTR'ın %1 olduğu nokta eğer bu CTR'da daha iyi değerler yakalayabilirseniz ki CTR'da doğru kreatifle daha yüksek değerler yakalamak da mümkün. Ben yine her şeye ortalamadan gittim. Bakın o yüzden buradaki ufacık bir rakamın değişmesi elde edeceğiniz karlılığı çok daha fazla da büyütebilir. CPM'in 5 lira, CTR'ın %1 yani reklamı gören her 100 kişiden birinin tıkladığı versiyonda bizim toplam 50 bin lira karşılığında 0.5 CPM ile CPC ile 100 bin tıklama alıyor olmamız lazım. Bunun karşılığında 100 bin tıklama alıyor oluyoruz. Yine normal zaman olduğu için sepetin %10'unu aldım. Yani %10 sepete ekleme oranı aldım. Ki bakın burada da %10 almıştık. Yine o yüzden elma elma kıyaslaması oluyor. Hatta burada bir de şöyle bir şey yaptım. Dedim ki biz bir anda bütçeyi 2 katına çıkarttığımızda sonuç doğal olarak direkt 2 katına çıkamayacağı için yine burada da dönüşüm oranını yani sepetten alışverişe dönüş oranını %50 düşürdüm. Yani dönüşüm oranını %10'dan yani %1'den 0.5'e düşürdüm. Yani bu sepetten alışverişe dönüş oranını yarı yarıya düşürmüş olduk. Yine 500 alışveriş elde ettik. Yani bu yine kötü versiyon. Yani bu 100 binden daha fazla da olabilir normal cironuz. Ama olmadığını varsayalım. Bakın burada ne oldu? 500 alışverişten sepet başı tutar 200 liraysa yine 100 bin lira ciro elde ettik. Peki tezimize göre biz eğer normal zamanda 2 katı harcayarak elde ettiğimiz yani bu alışveriş ayının hemen öncesinde 100 bin tıklama aldığımız için buradan bakın 10 bin tanesi sepete döndü. 500 tanesi alışverişe döndü. Yani bizim aslında datamızda alışveriş yapmamış. Hala 99.500 kişi daha var. Hala 9.500 tane daha sepet var. Ve biz bunlara retargeting reklamlarıyla tekrar tekrar ulaşabiliyoruz. Bakın geldik indirim ayına. Yine CPM'i 10 liraya çıkarttım. Bir önceki versiyonda olduğu gibi. Harcamayı yine 25 bin lirada tuttum. Yani artık indirim ayında 2 katı harcamıyoruz. CTR'ı yine %1 tuttum. Yine bunu da artırmadım. Tabii CPM 10 lira olduğu için TPC 1 lira oldu. Bu normal retargeting kitlemizi hariç tutarsak 1 lira olduğunda 25 bin tane tıklama alacağız demek. Bu 25 bin lira harcama karşılığında. Ama ne yaptık? Bakın burada 99.500 tane daha trafiğimiz vardı ya alışverişe dönmeyen. Yani 9.500 sepet daha. Buradaki o 99.500'den buraya sadece hani 50 binini yine attım. Pardon 99 bin eksi 25 bin. Yani 25 bin zaten 1 lira karşılığında alıyorduk. Bir de önceki aydan gelen retargeting datamızda olan trafiğin 25 binini aldık sadece. Ve 25 binini aldığımızda 50 bin tıklama aldığımızı varsayarsak ki bu kişiler bize organik olarak da ulaşıyor olacak. Onun dışında Instagram hesabımızı takip ediyor olacak, oradan ulaşıyor olacak vesaire. Bu rakamı 25 bin yapsam bile sepeti bu oranda 2500'dü. Normalde 9500'dü ya. 9500 değil de artı 2500 yapsam bile yani normalde alacağım sepetin 2500 kadarını ekledim buraya. Bakın alışveriş oranı yine bir önceki ayda olduğu gibi %0.2 olursa 1500 alışverişe tekabül ediyor. Yani 300 bin lira gibi bir
ciro yapabilme şansımız oluyor. Bu senaryonun, bu ortaya attığım tezin matematiğinde bu şekilde anlatmış olalım. Sepet başı tutarın yine 200 lira olduğu noktada. Ha diyebilirsiniz ki buradaki oranlar bu şekilde olmayabilir. Ama siz burada aslında 2 katına çıkartarak sadece riske attığınız rakam 1 aylık reklam bütçeniz. Oldu ki kötü gitti. Oldu ki buradaki rakamlar kadar dönüş elde edemedik ki elde etme ihtimalimiz yani şuradaki normal zamanda harcadığımız ve %2 dönüşüm oranına sahip olduğumuz noktada 100.000 ciroyu yakaladığımız gibi ki bunu kendinizden şöyle örnekleyebilirsiniz. Siz hep 25.000 lira harcıyorsanız Kasım ayında elbet daha fazla ciro yapıyorsunuz ya da Mayıs ayında elbet daha fazla ya da Haziran ayında daha fazla ciro yapıyorsunuz. Bu sizce sadece o ay reklamların daha iyi sonuç vermesinden mi kaynaklanıyor? Tabii ki de hayır. Yani reklamlar iyi sonuç verdiği noktada bile aynı ciroyu yakalayabiliyor olmanız lazım. Ama önceki aylarda ucuza çektiğiniz trafiklerden retargeting kitleniz büyüdüğü için, sizi takip eden insan sayısı arttığı için aslında siz bu 100.000'i değil de 200.000'e görebiliyorsunuz bu alışverişin yüksek olduğu aylarda. Ben de diyorum ki cironuz ortalama aylık 500.000 lira mı? Senenin yani 12 ayın 2 ayı sezonun hızlı ayları gelmeden önce yani Mayıs, Haziran, Kasım, Aralık. Alışveriş zamanları gelmeden 1 ay önce veya 2 ay önce yani yaz sezonu için Mart veya Nisan ayında, kış sezonu için de bence en doğru ay Eylül veya Ekim ayında cironuzun yarısını reklama verin. Yani 400.000 lira cironuz varsa senelik ortalama bunun yarısı yani 200.000 lirasını normalde örnek veriyorum 50.000 lira harcıyorsanız 200.000 lira verin o ay. Ve elbet orada elde edeceğiniz trafikten o alışverişlerin yoğun olduğu aya ciddi bir sıçrama olacaktır. Bunu da buradan reklamı bir yatırım olarak görmeyip de iddia kuponu gibi gören kişilerin daha dikkatli izlemesini, daha dikkatli dinlemesini istiyorum. Onun için çektim bu videoyu. Zaten birkaç sene sonra, önümüzdeki birkaç sene sonra inanın şu yaptığımız matematiklerde nasıl karlı çıkabiliyoruz ya, karlı kalabiliyoruz. Karlı kalabilmek inanın mümkün olmayacak. Yani reklam verirken ya ben buradan 100.000 lira reklam verdim işte 500.000 lira satış yapar mıyım diye inanın kısa vadeli düşünemeyeceksiniz. Ha diyeceksiniz ki ben şöyle bir reklam yatırımı yaptım. Bakın harcaması demiyorum hiçbir şekilde. Yatırımı yaptım ve bunun karşılığında işte önümüzdeki çeyreğe ya da önümüzdeki seneye satışı böyle oldu. Ya da önümüzdeki sezona satışa yansıması böyle oldu. Nasıl ki işte hatırlarsınız influencerlarla çalıştığınızda birebir sadece onların paylaştığı postlardan bile nasıl satışlar gelirdi. Şu anda influencer çalışmalarında işte ben X şu kadar büyük influencer'a gittim. İşte ne bileyim çok ünlü birine gittim. Benim ürünümü paylaştı. Satışlarım bir anda uçtu gitti falan diyebiliyor mu bir kişi bile? Diyemiyor, değil mi? Tüm dünyada böyle, Amerika'da da böyle, Avrupa'da da böyle ama influencer reklamları markalar kullanmıyor mu? Influencer reklamlarına para harcamıyorlar mı? Harcıyorlar. Harcamaya da devam ediyorlar. Edecekler. Hatta bazen daha da fazla paralar ödüyorlar. Niye? Bilinirlik için kullanmaya başlıyorlar. Sosyal kanıt için kullanmaya başlıyorlar. Authentity'yi kullanmak için kullanmaya başlıyorlar. Ve artık yani 5 sene önce ya da işte 5 sene bile değil 3 sene önce influencer'la konuşurken bir marka sahibi olarak ne kadar bu çalışmayı yapabiliriz? Örnek veriyorum 50.000 lira. Tamam 50.000 liranın karşılığında ne kadar ciro gelir sence? İşte şu kadar tıklama alır. Normalde işte şuna yapmıştım, bu kadar ciro yapmıştı gibi şeyler konuşulurken bugün esamesi bile okunmuyor. O yüzden reklam tarafı da oraya gidene kadar bugünden neden yatırımını yapmayasınız? Bugünden hala mümkünken bir şeyler. Neden bu riskleri almayasınız? Risk de değil daha doğrusu yine yatırım, markanıza olan yatırım. O trafik doğru kullandığınız noktada, doğru retargeting çalışmaları yaptığınız noktada zaten çöpe gitmeyecek, boşa gitmeyecek. O yüzden bilmiyorum bana biraz hep söylüyorum. Bu matematiği görmeden yola devam ediyor olmak biraz şımarıklık gibi geliyor. Umarım kafamdakini anlatmaya çalışabilmişimdir. Anlatabilmişimdir. Rakamlar üstünden göstererek daha etkili olabileceğini düşündüm. Bu genel benim bakış açım şu sıralar son bir yıldır özellikle reklamlara ve e-ticarete. O yüzden nacizane aklınızın bir köşesinde bulunsun diyelim ve bu videonun da sonuna gelmiş olalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bence bu riski almaya fazlasıyla değer. Daha doğrusu risk de demeyelim, markanıza yaptığınız yatırım diyelim. Hele ki hala yapabiliyorken bu yatırımı yapmaya fazlasıyla değer. Diğer tüm matematikler bugün için bana açıkçası fazla şımarıklık geliyor. Düşünsenize Amerika'da bu yıl 2021 yılının Kasım ayında sadece 1000 kişi Instagram veya Facebook'ta reklam görsün diye ödediğimiz para 30 dolar. Yani yanlışlıkla Türk lirasına çevirirsek 300-400 lira gibi bir rakam yapıyor. Tabi değişen kur nedeniyle bunlar da
Değişebilir. Bakarsınız bu videoyu izlediğiniz tarihte 600 olabilir. Ya da bir bakmışsınız 30 dolar 150 lira olabilir. Onu bilemiyorum ama bugünkü kurla 300-400, ben bile net söyleyemiyorum. 300-400 lira arası bir şey yapıyor. Türkiye'de bırakın 300-400 lirayı. Bugün CPM'ler 30 lira olsa, yani normalin 4-5 katına çıksa, bence birçok firma bugünden reklam vermeyi keser. Ama Amerika'da birileri 30 dolar da olsa o reklamları vermeye devam ediyor ve açık artırmaları daima yukarı doğru taşımaya devam ediyor. Veremeyen de zaten elenip gidiyor. Yani videonun başında söylediğimiz gibi, eğer bugünden mümkün haldeyken yatırımı yapmazsanız, siz de bir 3 sene sonra, 5 sene sonra o veremeyenlerden ve elenip gidenlerden olabilirsiniz. Evet, bu videoda sizlere bir farkındalık oluşturmaya çalıştım. Umarım yararlı olabilmiş ve farklı bir bakış açısı kazanmanızı sağlayabilmişimdir. Bol cirolarınız, bol ROAS'larınız olsun. Eğer videonun sizlere yararlı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olarak veya videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.